Apateizm diye bir olay var. Tanrı umursamamazlık diye geçiyor. Tanrı varsa vardır, yoksa yoktur ama ben hepinizden ayrı bir köşedeyim. Tam olarak bilime inanıyorum açıkçası. Bilim olarak varoluşun bilimle açıklaması olduğunu, her şeyin bir bilimle açıklaması olduğuna inanıyorum. Kimse neye inandığının bile farkında değil. Ezanlar okunuyor günde 5 defa. Kimse ne anlattığının farkında değil. Emin değilim. Hani neye inandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Felsefeyle aran nasıl? Ya felsefeyle çok olmasa bile dinlemekten zevk alırım. Anladım. Dinle falan aran nasıl? O konuda birazcık sıkıntılar çekmekteyim. İnancın yok mu? Emin değilim. Hani neye inandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Neye inanmam gerektiğine dair birçok kutsal metni okudum. Hani hepsinde aklıma yatmayan yerler oldu. Ya da daha sonrasında diğer hiçbir kitaba inanmayan görüşlere de baktım. Onların da hiçbiri mantıklı gelmedi. Hani şu an tamamen araftayım. Ülkemizde İslamiyet'in yaşanışıyla alakalı çok büyük bir problem de yok değil. Hani çocuklarımızı din eğitimi alsınlar diye camilere gönderiyoruz. Sadece Arapça kelimeleri nasıl telaffuz edecekleri anlatılıyor. Kimse neye inandığının bile farkında değil. Ezanlar okunuyor günde 5 defa. Kimse ne anlattığının farkında değil. Bir yaratıcının yokluğuna herhangi bir delil bulabildin mi? Tam olarak bilime inanıyorum açıkçası. Bilim olarak varoluşun bilimle açıklaması olduğunu, her şeyin bir bilimle açıklaması olduğuna inanıyorum. Bir tane binanın fiziksel olarak veya mimari olarak tamamen açıklanmış bir şekilde bir belgesinin planını önüne getirsem şunu söyleyebilir miyiz? Abi bakın burada planı ve belgesi var. Demek ki bu binanın herhangi bir sahibi veya yapanı yoktur. Cümlesi buradan çıkarılabilir mi? Hayır, çıkarılamaz. Şimdi doğa olaylarının da herhangi bir açıklaması, hatta %100 ve net bir şekilde hepsinin tamamen bilimsel olarak açıklaması olsa aynı şeyi söyleyebilir miyiz sence? Sanmıyorum. Bu durumda bunları illaki yapan birisi olması lazım. İlla ki vardır ama benim düşünceme göre bunların rastgele oluştuğunu düşünüyorum ben. Rastgele oluştuğunu düşün. Ama şöyle çok saçma değil mi? Şimdi bir tane A harfini düşün. Basit bir H harfi. Bu A harfini mesela 200 kişiye çizdirsek 200 kişi de o A harfini düzgün bir şekilde çizebilir mi? Evet, olabilir. Ama mesela Mona Lisa tablosunu sorsam aynı şekilde olabilir mi? Yok, olamaz. Neden? Mona Lisa tablosu ondan daha sanatlı, ondan daha zor, ondan daha maharet gerektiren, daha fazla el becerisi gerektiren bir olay. Doğru mu? Aynen. Şimdi mesela Mona Lisa için örnek veriyorum 1 milyon tane fırça darbesi gerekli olsun. DNA'mız için gerekli olan 3,5 milyar fırça darbesi sence gerçekten tesadüfi oluşmuş olabilir mi? İşte gene dediğim gibi benim düşünceme göre evet, olabilir. Ama mesela az önce bir Mona Lisa tablosunu insanların çizemeyeceğini söyledim. Başka kimsenin. Ama şöyle bir şey var, tablo, resim çizmek veya ona benzer şeyler yapmak insanın kişiliğine özgü şeyler aslında. Ben mesela burada bir resim yaparım, onu bir daha başka kimse yapamaz. Çünkü bana özgü olduğu için. O Mona Lisa tablosu da aynı şekilde öyle. DNA'yı da başka herhangi bir yerde, herhangi bir laboratuvarda bütün insanlar bir araya gelse bile benzerini oluşturamıyor. Evet, oluşturamaz, orası doğru. Mesela hayat dediğimiz olguyu veya bilinç dediğimiz olguyu veya idrak dediğimiz olguyu da insanlık herhangi bir yerde yapamıyor. Şimdi burada da bak tek bir imza atan birisi var. Az önceki bak örnekten yola çıktık ve aynı şeyi söyledin. Yani hala düşüncelerim aynı aslında. Pek Şimdi öbürüne uyguladığım mantığı aynı şekilde koyup buna uyguladığımız zaman arada bir farklılık olmuyor ki. Mesela bir çocuk doğuyor, bir bebek doğuyor. Anne karnında bu gelişimi yapan kim? Çünkü anne bu olayları bilmiyor. Hücre bu olayları bilmiyor. Mayoz bölünmeye neye göre karar veriyor? Çünkü hücrenin içerisinde DNA'ya okuyacak bir bilinç de yok, bir akıl da yok, bir kuvvet de yok. Ne bileyim bir irade yok, seçim yapacak. Su giriyor ağaca ve nerede ihtiyacı varsa oraya iletiliyor bu su. Bu suyu iletmedeki özelliği ne su biliyor, ne toprak biliyor, ne de oradaki dallar biliyor. Ne de oradaki meyve biliyor. Şimdi bu işlemi kim yapıyor? Ağacı araştırdım zaten. Ağacın nesinin bunu yaptığını, hangi şeyi enzimi salgıladığını, neyin yaptığını zaten bunu biliyoruz. Güzel. Ben de diyorum ki bak bu bulduğun şey konuşmayı bilmeyen, zekası olmayan, aynı zamanda bir gücü de olmayan bir şey. Gücü olmayan şeyin, zekası olmayan şeyin bunu yapabilmesi normal mi? Buradaki acizliğiyle aslında başka bir yapan var bu olayda diye bağırmıyor mu sence de? Ağaç da zaten bir şey fark etmeden kendi kendine yapıyor. Mesela vücudumuz bunu da kendi kendine yapıyor. O zaman her bir atom yani neredeyse bir ilah kadar bilgiye sahip o zaman. Çünkü benim gözüme girip görme olayını yapabiliyorken aynı zamanda bir yıldız da aynı şekilde ışıma olayını yapabiliyor. Başka bir toprağın içine girdiği zaman bütün bitkileri tanıyor. O zaman her bir atom tanesi bütün kainatın sırlarını biliyor. Bir atom tanesi bunu yapamaz yani. Şimdi atom tanesi bir canlı varlık olmadığı için zaten bilgi diyemeyiz. Ama tam olarak çoğu şeyi açıklayabiliyor. Atom. Atomla yapılan deneylerde çoğu şeyi Big Bang tarzı teorileri açıklayabiliyoruz. Bir şeyleri açıklamak için çabalamak yerine hani yaratıcı yaptı deyip mesela
Biz bundan ne bileyim işte birkaç yüz yıl önce insanlık nasıl oluştu dediğimiz zaman topraktan yaratıldık dendi. Ama hani günümüzde bunun topraktan yaratılmadığına dair çok sağlam deliller de var. Hani evrim teorisi dediğimiz şey, ki kanıtlanmış bir şey bu evrim teorisi. Tam olarak ben öyle düşünmüyorum. Çünkü belli başlı şeyleri ben anlayamıyorum. Canlı olmayan varlıklardan canlı varlıkların ortaya çıkması bana çok mantıklı gelmiyor. Hani dediğim gibi bahsettiğim, hani teyit etmemekle beraber bahsettiğim Sidney Fox deneylerinde hani atomlardan ve bir takım bileşiklerden canlı parçalar sentezlenebildi işte. Amino asittir, proteindir, en son DNA sarmalına kadar gidildi ve Bak buradaki kaçırdığın nokta şurası. Bu DNA'yı bulup, proteini bulup, sonra proteinle DNA'nın arasındaki ilişkiyi bulan bir insan aklı var burada. Evet. Ama bana anlattıkları olayda bir şimşeğin çakması sonucu yeryüzünde 2 tane atomun bir araya gelip sonrasında atomların bir araya gelip proteini oluşturması. Bu proteinlerin bilmedikleri, sonucunda nereye varacaklarının farkında olmadıkları bir hücreyi oluşturması. Mesela lizozom dediğimiz şeyi nereden bildiler de ürettiler? Lizozom olmasa hücre çalışmıyor. Veya sindirim dediğimiz olayı bilmeseler nasıl yapacaklar? Veya solunum dediğimiz olayı. Mesela ATP'yi tanıyan hücre içinde hiçbir şey yok. Ama bir şekilde ATP sentezleniyor. Her insan doğarken yaklaşık 90 tane mutasyon geçirir. Ben şunu soruyorum. Neden doğan insanların hepsinin burnu tam olması gerektiği yerde? Mutasyonlar neden mesela ağzımın yerini veya dişlerimin yerini, gözümün yerini, kaşımın yerini, kulağımın yerini değiştirmezken mesela beni balıktan insana getiriyor? ya aslında burada şey devreye giriyor, işte bilim dogmatik değildir görüşü ya da belki de cidden bilim adamları en sonunda çıkıp diyecekler ki her ne kadar materyalist ya da ateist olurlarsa olsunlar, hani biz bunu açıklayamadık, gerçekten bir yaratıcı var diyecekler. Bundan emin olamayız. Sonuç itibariyle bilim sürekli gelişiyor. Bir devinim içerisinde hani kendini yıkıp tekrardan yapıyor, hatta üst üste koymak yerine. Yani burada ben de büyük bir çıkmaza giriyorum. Eğer yani bunu sorgulamaya kalkışırsak bir yere kadar varırız anca. Sadece bir yere kadar sorgulayabiliriz. Burada herkes tıkanıyor zaten. Buraya verecek hiçbir cevabımız yok. Ya diyeceğiz ki arı dediğimiz, yemek yapmayı öğretemediğimiz hayvan bütün insanlıktan şu an için daha zeki. Bütün insanlığın toplamından. Ya da diyeceğiz ki bunun arkasında ben inanmıyorum, başka bir kudret olmak zorunda. Başka bir bilimi çok iyi bilen birisi olmak zorunda diyeceğiz. Şimdi hangisi daha mantıklı? Arının bizden zeki olması mı? Ya arının Konuşamayan arının. zeki olduğunu açıkçası düşünmüyorum. O zaman buradan bir yaratıcıya çıkabilir miyiz? Ya öyle de yorumlanabilir tabii. Ben buna inanmıyorum. Benim için bilim bunları kanıtlayabilir, bir bilgi çıkarabilir veyahut da bir deneyle açıklanabilir bunlar. Ne kadar araştırırsan araştır. Kainatın tamamını bilim açıklasa bile toprağa kazdıktan sonra altında akıl sahibi birini bulamayacaksın. Yani bilim isterse bütün kainatın dönüşünü tamamen hesaplasın. Hatta bana yeniden bir kainat oluştursun. Hatta kainatın daha güzelini oluştursun. Fark etmez. Orayı yapan yine bir insan var. Bu kainata bakıp ondan ders alıp daha sonrasından üretim yapan bir insan var. Çünkü insanın aklı, şuuru, aynı zamanda iradesi, bilmi, bilgisi, bunları algılayabilecek hafızası, sonradan eli, gücü, kuvveti, kudreti var. Ama bunlar ilk başta yapılırken kimde vardı bu güç, kuvvet? Kimde vardı bu akıl? Bunu soruyorum ben. Bunların hepsi zaten belirli mutasyonlarla bizim vücudumuzun ve belirli... Sen tam olarak anlamıyorsun benim dediğim. Ha? Sen tam olarak anlamıyorsun benim dediğim. Yani evet, orası doğru aslında ama Ya bütün dediklerime doğru diyorsun Batuhan. Bak gel, bizim Mesken diye bir yerimiz var. İstersen telefon numaramı vereyim. Telefon numaramı da alabilirsin. Bunlara hepsini tek tek ayrıntılı, detaylı olarak da görüşebiliriz. Neye inanmam gerektiğinde kararsızım. Hani belki de bu konuştuğumuz şeyler benim için bir şeyleri etkileyecek ve belli şeyler. Daha da ileriye gidebiliriz, bak yardımcı olabilirim ben sana. Bu konuyu ben çok güzel araştırdım. İrtibatı kopartmayalım o zaman bundan sonra. Peki, teşekkür ederim. Bu arada irtibatı dediğim gibi kopartmayalım. Tamam. Ben numaranızı alayım birazdan.